Variedat den wega, cash den man lihé. Instacash! Kumpra i gana al instante! Ku Instacash! Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose, Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega i varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, fenotomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tine un bia mas! Paki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo einan, pa bo ku ta koba pul i koba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki kompletamente gratis. Shownan, si bo ta bai renobá, konstruí òf koba pos òf koba un pul, tur loke ku ta restu di blòki, restu di kònkreit, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757. Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant busca u. Tara cu webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinko ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Spin fast, spin fast, spin fast, spin fast. Baby ten di stunter stress riba koi dos wheel no hasi wega mes. Tanto na skills yung win boga ne. Hop e koi koi e move man e gym. Ki bo sa di ken katra. Style loke ta bute auto lastra. Bo mira pari aña pasata con la gana. Yega pa bo mes mira ku no ta chansa. Stunter foi Poland. Ken katra foi Afrika. Tin un peiki ku ta buta Lady Lamis tambe foi Afrika. Spin festa Aruba. Dia dieskuater ku diesinku di òktober. Spin Festa Aruba, dia dieskuater ku diesinku di òktober. Aruba felis merdia un bon bini den e noticiero di Enfoke awe djaweps nos ta riba sinku di september y nos ta kla pa cuminsa cu e noticiero. Nos ta agradeci Dios pa un otro dia nos ta pidi Dios forsa pa resi dia cu nos tin nos dilanti. Bon apetit si bo ta bay come bon probecho si bo a come caba y bo ta buscando algo di come Red Fish ta warda bo na e momentonan aki Red Fish ta warda bo yega na careda Na Red Fish ku ta keda riba Sasaki, nan ta warda bo dos ocho sero 66 66 e mochi di jampou, e piská korá hente hasá, filet di piská, kabaron, krokèt di piská, tur tei awor aki na Red Fish. Yega, yega! Aruneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan tambe tei pa bo. Aruneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan tin nan kuminda kuminsando na djesun sinkuenta. Saka bo dilanti, tur kuminda bo dilanti. Bo mes sa, bo ta mira kiko bo ta bo ke kome i nan ta sak'é pa bo pone den bo tayó pa bo bai kuné, kuminsando na djesun sinkuenta. Wendy's tambe ta ei pa bo ku su baked potato, su galin hasá, su salada i tambe su galin hasá, su sandwichnan, tur ta ei. Kombo i restaurant di drive-thru di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant e restaurant chines, esun mas popular, esun mas dushi, sabroso e ta. Bai come bo fried rice awe, bo steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calco a la parrilla cu ta hopi gusta tambe, y e binti trinta cu tin dje platonan mas bendi di Kowloon Restaurant. E nasi goreng special tambe ta hopi gusta. E krupu cu saus y pinda como appetizer, un pali saté, un lumpia, un wonton soup, un Kowloon soup. Yega cerca nos na Kowloon, nos ta warda bo awo. Of yama hasi bo pedido na 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habri awor aki tambe y nan ta warda bo pa bo saborea bo special. Bo ta un sopi, anto despues di e sopi bo ta kies entre dos cuminda cu nan ta pone riba bo mesa. Esey ta na The Grand Fish. Yama nan dos ochenta diesinco diesinco y nan tin pisca Fresco tambe ta warda bo den un menu completo cu tin pa abo escoge loke bo ke. Subway, eat fresh, eat healthy, salada, tambe nan tin sop cu ta bin den diferente tipo di pan saludabel horna den Subway mes. Nan tin nan wrap. Bin Subway, un dje Subwaynan rond di nos isla, eat fresh, eat healthy cu Subway. Café Marily, cumindanan crioyo, 583 1889 ta e number di telefon pa cuminda crioyo. Marina Pirata, seis ora be tardi nan ta warda bo ku un bon piská pa bo saboriá un kuminda sabroso romántikamente ariba e pir aya na Marina Pirata. Sinku ocho sinku, 71 sinkuenta ta e number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo Aruba su loteria Ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, anto awe loto di dia ta pará na un premio di 83 mil florin. 83 mil eldo bo por gana ku dos florin so. Tambe bo por gana 420 mil florin ku e mini mega plus. 420 mil florin ku e mini mega plus. I esei ta pa djabièrnè. Mientras ku jackpot di loto 5 pa 4 florin so, bo por gana un 3 kwart miyon, 750 mil florin. Tambe e Instacash un wega di loto ku bo ta hunga na bo rebendedor, anto bo no mester warda sorteo pasobra e machine mes ta saka si bo a gana si òf no. Tambe bo por hunga bo Multi X, esei bo ta hunga riba katochi i Lucky 3 i bo ta multipliká bo premionan te ku 5 biaha ora bo gana ku Aruba su loteria. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat 93. Yega serka nos, bin kome awor aki un lunch sabroso ku nos tin pa bo. Tambe na na Eden Garden nos por prepará pa bo bo desayuno for trempan 7:30 ora ku nos habri i un tremendo koffie tambe nos tin pa bo. Esei ta na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta kaminda ku abo mester bin registrá, bira miembro i hasi ehersisio tur dia. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Sha Wilson Moore tambe t'ei pa bo. Sha Wilson Moore ta kaminda pa bo tint bo glas di outo i tambe tint glas di ofisina. Esei ta parti di servisio. Kita tint bieu pone nobo tambe si mester. Nos ta yuda bo bisti un seat cover ariba e asiento di bo outo. 737 39 39 i adultonan mayor ta haya extra deskuento. Bingo Aruba, tur djadumingu, 10 wega, 10 ganadó garantisá. Ke wega bingo di Bingo Aruba. Hopi plaka tur djadumingu, 5 djatardi, nan ta ranka sali ku Bingo Aruba, e wega ku tin Aruba den su gara tur djadumingu. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal i tambe Chel tapa blou. Sabori'é den e kalor aki, e ta baha tur e kalor aki bai kuné. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kòrda tambe riba Purina, kumindanan di pushi, kumindanan di kachó, dog chow, Purina, e marka di kuminda di kachó mas gustá pa tur esnan ku ta stima nan maskota. Kumpra bo kuminda di kachó marka Purina! Sí, pa pushi i kachó. Lucho Towing ta tackle auto. Nan tin servisio di forklifter i truck pa mudamentu. Kòrda tambe ku Lucho Towing tin e forklifter pa bende di koriente i di gas. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Bo ka hasi tèstnan di sanger? Bin na Laboratorio Familiar pa nos hasi e tèstnan di sanger pa bo, pasobra e resultado ku nos duna bo ta e resultado ku abo tin den bo sanger. Esei ta Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino mas bishitá na Aruba, e casino den curason di playa. Dos casino tin na playa, Wind Creek Crystal y Seaport Casino. All the Molen, The Molen! Ambiente, tur dia, te cu tres or di mardugá den siman, den weekend te cu cincor. Pasa bishitá nan aya na Molen. Sí, bon cushina tambe, hopi ambiente meimei di turistanan. Footfed y Birkenstock, Nan tin bo sandalianan pa bo di Footfed y Birkenstock. Sí, e Footfed y Birkenstock ta caminda bo por haya bo sandalia, sí, bo sandalia. Nos tine pa bo, esey ta Footfed y Birkenstock. Nan tin bo sandalianan pa bo, pasa busca di bo y tambe bo por haya Ademas di sandalia, bo ta haya bo sapato tambe konfortabel i nos ta yuda bo, bo ta haya Finn Comfort, bo ta haya Caprice i bo ta haya esun di Birkenstock mes, klasikonan. Bai bishita nan, nan ta warda bo. Do It Center ta kaminda bo por kumpra tur kos pa instalashon di koriente. Nos ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado tambe. Bo ta buskando material di koriente, material pa karpinteria, Fo'i mainta trempan nos drive-thru ta habrí i nos ta kla pa sirbí bo. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Bo ta buskando un flus pa bo yu i pa bo mes? Bo ta buskando paña pa hende grandi i paña pa mucha? Nos tin tur kos. Sapato pa mucha tambe nos tin pa bende bo. Pasa un ratu e Florsheim t'ei. E Kessel Reebok t'ei. Kets di Florsheim t'ei. Yega serka nos na La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Tambe mi ker rekordá bo riba e number un bintisinko, e number di adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor? Bo ta bo so? Awel, un ta problema, bo ta lanta telefon yama un dos sinku i bo ta un hende pa kombersá ku bo i tambe mesora no solamente papia ku bo, nan ta bisa bo unda tin aktividat pa e adultonan mayor. Wington Home Center, esei ta keda na Rudolf Arendstraat, bani Top Car. Einan ta kaminda bo ta kumpra tur kos pa bo restaurant i pa bo kas. Sí, pasa un rato, glas, kelki, pa biña, kelki pa bo mimosa, pa bo shampaña, pa bo pa bo cocktail, delas un koba, bo sirbi refresco den bo negoshi, pa bo bebe algo na bo cas, tur esey bo ta haya na Wing Tun Home Center den Rudolf Arendstraat. Nos tin tambe weya pa cushina tur tipo di cuminda. Nos tin cuchu pa corta tur tipo di berdura, carni y fruta. Nos tin tambe e seccion di muebles, caminda bo ta haya un spiel grandi, kashi pa bo camber, cama, Asta ku bo por usa komo kashi bou dje, bou dje korchon. Nechi, bunita. Bai na Wintun, seti komedó, seti sala. Nos por arma un kushina kompleto pa bo si bo traha un kas. Nos ta bende bo e kashinan, nos por traha bar di kwartstone, tambe marmer i granit, tur esei nos por hasi pa bo. Shownan kòrda bo tambe riba Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad tin e Cool October. Sí, Cool Squad ta keda na San Nicolas i nan ta kontento ku nan ta selebrando nan promé aniversario ku e pueblo i ku e erkonan i e pueblo di pariba di brug a reakshoná positivamente i un servisio tremendo ku nan ta duna e pueblo di pariba di brug aya na Cool Squad na San Nicolas, West Cerro Preto. Bin kumpra bo erko. Candle Oil, e mihó azeta, bòter kòrá, Tapa preto, esey ta candle oil. E boter cora, tapa preto, den tur supermercado bo ta haye. Cumpra di bo. Clean Wheels ta limpia bo auto, lag'e limpi limpi. Bo auto ta hole muf paden, awel laga nan handle e pa bo. Nan ta laba e sientanan y nan ta laba e tapijt. lag'é limpi limpi, hole nobo nobo paden. I di mes dal un bon lavá pafó, ba sali ku bo outo nobo nobo riba kaya. Esei ta Clean Wheels. Yama nan 736 91 91. Bekwee Lottery e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon pagá. Esei ta Bekwee Lottery. Sí, kumpra bo numbernan! Ora bo gana, bo ta gana ku bon plaka ku nan tin pa bo di kada premio di Bekwee Lottery. Ecotech tin bo bakinan di sushi. Nan tin awoki trick or treat. Probechá! Reservá bo baki di diesinko of 20 yarda i keda ku e baki sinku dia pa bo benta bo matanan kòrtá, yerba etc. Ku bo ta hasi limpiesa den bo kurá. Treshen eldo i kuatshen bintisinko eldo. Esaki ta un oferta spesial ku nan tin di Ecotech. Taco Bell, awe djaweps ta warda bo. Sabroso! Taco Bell ta warda riba bo ku un tremendo taco, un tremendo chalupa, un hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, burrito, quesadilla. Yega, Taco Bell ta warda ariba bo. Nos ta warda bo na Taco Bell awo na Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building i ariba Sasaki tambe tin un drive thru i restaurant. Esei ta Taco Bell. Bo ta buskando auto di koriente? Awel, bin seka nos. Bin seka nos, nos ta warda bo. P'asina abo haya bo auto di koriente nobo nobo, auto pa famia, un SUV, auto sedan, van di pasahero, van di karga, truck di karga, tur eléktriko. I nos ta bende bo p'asina abo tambe por move riba kaya ku bo auto eléktriko, ayo na gasolin, ayo na kambio di zeta, auto eléktriko ta move bon, esei ta e futuro di mundu. I. Mobilidat eléktriko ta den man di Altocar. Kampion Self Service ta warda bo. Bin kampion un rato. Bin buska bo piská. Paso mañan ta djabièrna. E pirata blou, mir'é aki, pirata blou ku su wingsnan a drenta kon por laga na wafi rancho. Ke piská fresko pa e pueblo. E djampou ta ei pa bo. E djampou, kon por laga. Djampou fresko. Lama ta spil spil. Manera mi amigo De Langa di Pochi Chikí ta bisa mi. E piská t'ei, e bierno ta bisa, Lamá ta spil spil. Awel, bai buska bo piská na kampion, pasobra bo ta haya djampou, bo ta haya pargo, wachinanga kòrtá na mochi, bo ta haya tambe dorau, mahi-mahi, kòrtá na mochi, bo ta haya filèt di piská, filèt, filèt, puru pulpa, puru piská, bo ta haya tambe na kampion, si bo ke, bo ta haya tambe pikuda, bo ta haya. E wanste ku kabes pa sòpi, bo ta haya brazí masha bon mes, sabroso, pasa na kampion. E piská kòrá di plato, e rondo kòrá, skamá habrí, tur ta wardá bo na kampion. Yega purá, pasobra piská ta bai manera pan kayente, abo tin ku probechá. Te ku tres or i mei, kampion ta habrí ku e piská fresko pa bo. E chicheibi tambe t'ei. Laga nos ranka sali ku e promé informe pa e dia di awe, i awe si Pascal t'ei, pero no yega aki banda ainda. Mi ta wardando riba dje aki. Pa mi hala get tambe ki banda nan. Um, e, e, Mi brother nan sali bay pisca, mi ta wardando riba nan, nan di fin yega, awor nan a yega. Ma bisa nan, awor nan sa ku 12 pa 2 ta ora di noticia, pero nan ke drenta awor ki 12 or. Ke men, nan ta bel mi pa loco ki. Nan bateria baha, pero nan ta yama via otro hende. Pero nos ta ahí, Pascal. Yei noticia we, manera semper ta tin un accidente, un accidente fatal ayer anochi. Un persona, eh, Ami a yeba e accidente nan caba di un famia di mi mes cu a cruza caminda bani Shahai auto dale mata. Y ayer un otro persona trobi di edad um, respeta cu tambe a cruza y auto dale tambe. Um, nos ta tey, Pascal. Nos tabata presente y era den oranan di anochi, ora cu e E promé informenan a drenta i tabata pa nuebe or i nuebe, nuebe or i nuebe ku e promé informashon a drenta ku tin un desgrasia serio na altura di Shahai Takeaway na Santa Cruz. Mesora outoridat a yega na e sitio i a bin topa ku un realidat fastioso. A topa ku un mener Benta na suela i no tabata duna señal di bida. Pa nuebor i 45 di anochi, nuebor i 45, Dòkter Scholten a konstatá morto di hòmber yamá na bida Esteban Maduro. Nan ta yam'é Steve. E ta nasí na Aruba dia dos di yanüari di aña diesnuebe 42, pues tin 81 aña di edat i ta un persona ku ta biba Einan mes, shen meter leu, nèt promé ku e T-kruising pa bo bai wak di polis na Macuarima. Dus e ta sali for su kas, kana bai Shahai. E ta un persona ku práktikamente no tin famia. E ta tin un yu, e yu a fayesé, tur su rumannan a fayesé i el a keda biba su so den un kas. Bisiñanan di bes en kuando ta tira un bista p'e. Pero e tin famia y su bida ta e ta lanta mainta ta e ta busca su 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 rom e ta sinti bou di e pal di kwihi net net na e otro banda di Shahai Take Away e net ta sinta cuminda e auto cu ta pasa bay bin y y y y y kap su rom trankilo esei kinan. Ayer anochi e lo a bay Shahai y ora el a cruza bay na e otro el a sali for Shahai cruza bay otro banda di caminda y bo ta mira cu e. E sapato of e kets di dje a keda net na e rand di acera, loke ta duna indicacion cu e homber a a cruza practicamente completo caba subiendo acera, e auto alcans'é, e no a mira e auto, e auto bin dal djatras mand'é halto y el e no por a e no por a sobrevivi e slanan ricibi, a fayece na e sitio mes. E auto ta un auto Suzuki Swift, color shinishi, numera A 65650. Un meneer tras di stuur, un homber. Polisnan a teste pa alcohol, pa mira si e tabata betra of algo. El a test cero, dus e no a consumi nada nada di alcohol. Y e persona ta bisa cu e no a mira e homber. E homber cruza camino di ripiente y tabata scur. I esaki ta lokual ku a sosodé. Lito Laclay, vosero di Kuerpo Polisial Aruba, tabata presente i mas lat na e sitio. Nos a kombersá kuné pa nos a haña un promé informashon di dje di e lokual ku a sosodé i kiko polis a konstatá na momento ku nan yega na e aksidente aki ku ta bira e di shete morto den tráfiko di nos isla. Un auto lo alcansa un peaton. Si bo ta wak atras caba Dòkter Xol kende a constata morto di e persona 09:45 ora di constata morto auto ta. Investigacion ta sigui awor aki dor di por di departamento di trafico conhuntamente cu departamento tecnico di cuerpo policial. Esei ta e in a nutshell ku tin awor aki. No tin identidat di e persona, p'esei esaki ta un slachtofferhulp awor aki, no sa presis ken e persona aki ta. Nan ta bisa ku ta un persona ku ta biba aki banda? Wak, p'esei mes, esei ta e informashon ku tin awor aki nos ta warda un slachtofferhulp, si en bèrdat nos tin ku bai ku e persona ki unda e persona ki ta biba pa pone pa famia na altura pa kuminsá i dje nan pa nos por saka un identidat. Riba e persona mes no tin nada, dus nos no tin un identidat awor aki di e persona aki. Dito about e chauffeur, tur cos ta ok cune, no ta bay influencia nada, no ta bay si test cune of algo asina? Mi tin cu punto rato, manera bo ta wak mi yega awoki ta awoki mi worde yama, dus si en berdad test nan tin cu worde haci, en berdad nan lo worde haci y lo mi comunica esaki na pueblo di Aruba. Esaki lo bira di seis morto en trafico? Awor aki mi ta sinta pensa si, segun mi ta di shete, Havenstraat ta otro di seis, esaki ta di shete. Si. E ultimo morto di trafico segun mi ta otro juni, e persona cu a worde alcansa of na na Havenstraat ku tau tin e onderzoek di Marechaussee. Nos ta ekspresá palabranan di mas profundo kondolensia na famianan di e fayesido, Steve, tin poko sobrino, famia, primo, etsetera, tambe den e besindario di Santa Cruz i banda, pa kual nos kier ekspresá palabranan di kondolensia. Na tur ku konosé i tur ku a stima Steve Maduro. For di e fundashon di tráfiko di e rei instrukteurnan awe mainta nos a kombersá un ratu ku nan i nan ta lamentá e kaso fatal aki ayera. Dikon? Pasobra no ta promé biaha ta sosodé un aksidente spesífikamente den e área ei i spesífikamente ku peaton. Anto nan ta sinti ku tin algu strukturalmente ta bayendo robes y pa cual gobierno, polis, ministerio publico tin un huiswerk pa haci. Nan sea mester pensa riba pone un zebrapad. Dicon? Pasobra a crea hopi negoshi ban di otro den e becindario. Bo tin nan un supermercado, bo tin un restaurant take away di cual hende ta bay consumi y cruza caya bay na e otro banda caminda tin casnan. Anto e ta bisa automaticamente ora mester pensa pa pone zebrapad. Pone un forma pa kibra e velosidat haltu ku outonan ta pasa e banda. Tambe ta papia ku e banda ta skur, ku eventualmente via DOW por perkurá of Elmar pa tin èkstra iluminashon. Ke kaminda skur no ta yuda. Ta un krítika ku ta bini padilanti i tambe ta bisa ku den lei spesífikamente un. peaton tin derecho, mi sa kòrda esei, un peaton by nature tin derecho, uno, pero dos, mas ke esei, un peaton i ku si bo por prueba ku persona ki ta kana malo, persona ta ya di un edat avansá, e ta kana ku un garoti òf e ta kana manká, ta dun'é èkstra derecho den tráfiko. Segun e ekspertonan di e leinan di tráfiko ta bisa, momento ku bo mira hende bo tin ku slow, bo tin ku dun'é voorrang. Meskos ta bisa ku common sense ta bisa bo, bo no por stuur outo koriendo duro na altura di un skol mèrdia ora bo sa skol ta kaba. Ku zebra pad òf no, bo por kore duro den besindario di skol un or i mei, un or ora ku skol ta kaba. Pasobra bo sa common sense, tende, skol einan muchanan por sali, hunga, pasa kaya, bo dal nan mata. Kende bo tin ku baha bo velosidat òf kore hopi poko poko ora bo ta den serkania di un skol na e oranan ku skol ta kaba. Anto e ora nan ta bisa mi un kok e common sense ta bisa bo tambe ku bo ta koriendo riba un kaminda, kaminda bo tin supermerkado, restaurant, take away, bar, ku bo por pasa bulando. Awo esei no ta bisando ku a prueba ku e shofùr tabata kore duru. Anos no sa. Ta bisa bo manera ku e fundashon di rijschoolnan ta opiná ku mester mester suprayá i hasi mas konsiente na komunidat ku unda ku tin áreanan ku tin hopi negoshi asina bo tin ku baha velosidat. I gobièrnu mester perkurá pa tin pa peatonnan por haña un mas derecho, mas iluminashon, zebrapad, etsetera. Ta parti di e kritikanan ku ta bini padilanti awe despues ku ayera den oranan di anochi Aruba konosé e di shete morto den tráfiko. Esaki a sosodé dilanti Shahai Take Away na Santa Cruz. Un meneer lo a bai paden kumpra algu, krusa kaya, práktikamente krusa e kaya kompleto subiendo mi ta kere e ultimo pia riba e acera na e otro banda cu ta bira santo, un auto ta dal djatras, manda e homber halto cu consecuencia fatal. Atrobe palabranan di condolencia na tur esnan cu conoce y esnan cu sa ken e persona aki ta. Esa Steve Maduro biba eynan mes cerca den e comunidad di Santa Cruz. Esei ta un situacion cu a presenta ayera den oranan di anochi. Nos a keda basta rato live for di e sitio pa informa comunidad riba e desaroyo aki cu a hala hopi hopi atencion ayera den oranan di anochi. Noticia lamentable, mesora hendenan a reacciona pasobra E ta un caso fastioso y bo mesa hendenan ta hopi pendiente. Den otro informe bira 12 or mas 40 minuut. Pero boso ministro a anuncia cu tur venezolano ilegal na Aruba cu tin un trabou lo haña un permiso. Asina varios, varios di e 38 venezolanonan cu a yega den forma ilegal e siman aki nos isla a bisa na e personal di Guarda Nos Costa. Nan no ta comprende dicon gobierno mes ta invita nan pa bin biba y traha na Aruba y despues ta gara nan y trata nan manera criminal. Nan a sigura cu tin hopi mas boto cu venezolano na costa di Venezuela cla pa crusa lama pa bin Aruba. Y esey awo tin e departamentonan di gobierno encarga cu maneho di stranheria bao di bastante presion. Ta for di momento cu 38 venezolano a yega Aruba riba un solo boto. Mesora yama reunion di crisis team pa por traha hunto den maneha e grupo grandi aki. Asina cu e grupo pasa 20 hende ta aplica Un otro protocol. Ya caba tabatin hende deteni den Guarda Nos Costa y ke grupo grandi aki awo ta haci e trabou mas pisa den e centro y awo cu tin indicacion cu tin mas hende na caminda pa Aruba tin tur instancia spanta. A yama un reunion di emergencia hunto cu Bureau Rampenbestrijding Aruba, bra, pa busca tur manera pa haña e departamentonan hunto den un esfuerso pa ta prepara. Mester imaginá ku den kaso asina ta vários instansia mester sera kabes pa por kontené e situashon bou di kontrol. No solamente Guarda Nos Kosta, sino tambe Kuerpo Polisial, Dimas, etc. Ta bin aserka ku e grupo aki asina asina. Asina nan yega Guarda Nos Costa ta hasi peticion pa haña asilo, pa cual Dimas mester scucha cada un di nan y tuma un decision. Ainda nan tin derecho di apela si nan no keda satisfecho cu e decision di Dimas, pa cual e dianan ta bira mas largo banda di e gastonan tambe. Normalmente Guarda Nos Costa ta purba mas cu por pa e persona mes paga pa su mesun pasashi pa e bandona nos isla, sea ta bula via Corsou, Colombia of Panama. Pero claro, mayoria ta bisa no tin placa pa cubri e pasashi, asina ta keda mas dia sera pendiente ora gobierno mes paga of nan famia manda placa pa nan finalmente. E reto cu tin awor ta cu guarda nos cosa ta yen yen di personanan indocumentá y ta pone un presion enorme riba nan operacion. Y pió, cu si bin mas grupo grandi lo tin cu yega na mas facilidad manera uso di tent pa por acomoda e grupo y lo mester busca refuerzo di polis na Warnos Costa pa tin e situacion bou di control debí na scarcedad di trahadó. Ya ta dos dia sigur cu tin reunionnan largo na bra den un esfuerzo pa ta prepara den caso cu yega mas stranhero Aruba den forma ilegal. Si tur cos ta bon, Djaweps awe tin un reunion ekstraordinario di Konseho di Ministro pa bra presentá e situashon i pa konsehá gobièrnu di Aruba pa atendé e tema ke awor komo un krísis. Esei ta duna e departamentonan mas espasio pa yega na fondo mas lihé i pa tuma desishonnan mas efisiente i rápido. Pero pa yega ei, bra mester kanalisá tur e prosesonan pa por evaluá eskalashon i pa haña aprobashon di Konseho di Ministro. I den e kaso aki, Konseho di Ministro lo mester mitigá e demanda ku tin awor di Benesolanonan ku kier buska un mihó porvenir na Aruba. E forma kon ta bisa ku Dimas ta mas fleksibel awor i ku tin intenshon di legalisá tur estranheronan ilegal ta kousando loke nan ta konsiderá un pull factor. Den pasado, dor di un maneho mas estrikto i ku guarda nos kosta sakando tur ilegal for di nos isla a kousa un push factor ku ta enserá ku stranheronan tabatin miedu di bin Aruba i keda den forma ilegal paso nan ta gara bo i nan ta deportá bo mesora. Push, nos ta push nan away. Awor ki nos ta pull nan. Pero ku tempu ta nota klaramente ku Guarda Nos Costa a stòp di organisá akshonnan grandi i Dimas ta papia di un maneho mas humano i mas fleksibel. Esei indirektamente ta manda un mensahe robes na e stranheronan. Nan ta interpretá ku si nan ta na Aruba, ounke ilegal, i nan haña un trabou òf kompania ku kier firma pa nan, ku nan ta haña permiso outomátikamente na Dimas. I komo ku na Venezuela e situashon ta difísil, ta pensa ku tuma e riesgo di krusa lamá yega aki lo saka nan di tur nan dolornan di kabes ekonómiko. Ta spera ku gobièrnu di Aruba korigí e impreshon robes aki ku ta biba bou di un grupo grandi di venezolano spesífikamente ku ta hopi interesá den bin nos isla pa biba i traha. Conseho di Ministro lo mester manda un mensahe cla y fo cu Aruba no tin cambio den maneho di permiso di estadia y trabou y cu tur peticionario mester cumpli cu requisitonan pa por bini na remarca pa por biba y traha na Aruba. Pero cu e forma di yega aki cu boto ilegalmente no ta aporta y de facto mester ta un estorbo grandi pa por hasta pidi un permiso di estadia y trabou debi cu den bo paspoort ningun caminda ta indica Ku bo a drenta nos isla ke men kon bo por ta na Aruba niun momento bo drenta bo pasa imigrashon ruman ta via boto pa bin anto ori bo bai bo bai warda bo bai Dimas bisa ey mi ke un permiso di trabou pa mi traha na binticuatro ora nan ta bisao pero ki dia bo yega Aruba bo no na Aruba den bo paspoort niun dia bo sali di Venezuela niun dia bo no a drenta Aruba ke men chao pescao ayo pero. Ultimamente, hasta e hendenan ku ta yega ku boto di pasuit ilegal ta haña permiso. Anteori bo ta haña esaki. Esaki bo ta bai haña trinta, trinta, 38, 38, nan ta krusa yega manera Speed ta bisa, lama ta plat, lama ta bon. Ora lama ta bon pa piskadó, lama ta bon pa e venezolanonan krusa bin Aruba tambe. Ke bai bo ta haña Jampou, Chicheibi i bo ta haña venezolano. Tur ta bin den e pakete. I ora bo haña nan den e pakete, de bes en kuando ta pasa droga, ta pasa arma, ta pasa kosnan, bestianan ilegal. Ke men, nos mester ta konsiente di esei. No tur kos ta kolor de rosa. I tambe mester manda bisa, mi no sa ken a hinka den kabes di venezolanonan ku Aruba tin hopi trabou, pasobra no ta bèrdat. No tin muchu kos ta going on kinan. Ke men, bosnan yega na bòshi. Un tin kas pa boso biba, un tin outo pa boso kore, un tin skol pa boso yunan i no tin trabou. Ke men na Venezuela kon ku para keda bo tin un ruman, un famia nan bo ku kome. Akinan bo no tin niun hende. Ke men bo kana yega akinan ta pasa bo ta pasa hamber ruman. Pasobra bijstand bo no ta haña si bo no ta hulandes tampoko. Ke men tin un. pensamentu hopi robes i mi ta spera gobièrnu hopi lihé kambia e persepshon pasobra a hasi komo si fuera ku no awor a bin kambio, awor si tur hende por pidi permiso, awor si nos ta duna, promé ta esun ta streng, ta Kati ta streng, awèl habia no. Habri e porta bo ta haña loke bo ta ñando ki. Ke men bako e problema di Dimas ba shefte den skochi di mi bisiña Rino Hermans. Pasobra esei pober tin ku traha mainta te anochi bo pa prepara pa por si las moscas pa bra maneha un situacion ku ya kaba ta preocupante. Dikon? Den pandemia bra a haña extra fondo for di Hulanda, no for di Venezuela no. No for di Colombia, for di Hulanda, fondo gratis, no cu placa cu nan a fia nos. Scucha bon, Hulanda a regala nos hopi fondo den pandemia, pa tur e politiconan cu ta papia disparate awor di Hulanda, Hulanda a regala nos hopi placa den pandemia, anto parti di e placa ey a bay pa Bureau Rampenbestrijding. Bureau Rampenbestrijding a usa parti di e placa ey pa. Drecha huis van bewaring na Dakota. Pasobra prome gobierno den pasado lo a drech'é, pero e compania cu a haci haci un desastre. El a daña mas cu el a drecha. Ke men awoki via mi bisiña Rino a pone fondo pa drecha huis van bewaring. Scucha bon, bra a paga pa drecha huis van bewaring pa warda nos costa. Ta zona fastioso, pero asina ta. Ok? Anto. Einan nan mester por yega na un kapasidat di 160 preso, òf detenido, òf indokumentá, òf dun'é kua nòmber ku bo ke, pero e personanan ku no tin un permiso ku tin ku warda pa nan deportashon na un lugar. E ta bai te 160. Na e momento aki nos ta yegando a yega òf nos ta rònt di 80 persona indokumentá ku ta será. Anto esei ta pone ku den e mundu di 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 crisis tin, nan ta bisa nos ta schaal op e situacion pasobra bo no tin warda te ora bo haña shen sinkuenta hende ku bo tin dies luga so pa e ora bo schaal op. Bo ta mira ku ya bo a yega mita di bo sterkte, bo mester kuminsá prepará kon bo ta bai atendé ku e otro mita. Un di e posibel solushonnan ta ku en bes di bai warda Te ki dia Venezolanonan ki haña nan gana pa bai fia sèn òf pa un famia manda òf si nan met tin sèn pa paga un pasashi pa nan bai, ta evaluá pa gobièrnu charter un avion, charter un avion manda hende nan ki Venezuela bèk riba un one one way ticket ku gobièrnu di Aruba di paga. Bra, ku e plaka di Hulanda. No tin un desishon ainda. Konseho di Ministro lo mester ta tumando un desishon n'e momentonan aki. Awe merdia Bra ta presentá e plan aki na Konseho di Ministro i despues di tres or di e tardi el a kere di kombersá ku bintikuater ora dòt kòm pa duna nos e detayenan di Kiko di pasa awo i kon nan ta bai sigui? Ya kaba kasi tur dia tin reunion entre Warnas Costa, polis, Dimas, Departamento di Relacion Exterior, DVG, ku varios otro instancia, Inmigracion, Yasa, tur hunto pa mitiga Kustwacht kon ta maneha ku e situacion aki. Nan ta bisa na spañol ta kore la bos. Na Coro, na Estado Falcón, na Punto Fijo, ku Aruba tin hopi trabou i ku gobièrnu bisa ku si bo ta na Aruba i bo tin un trabou bo ta haña un permiso outomátikamente. Asina ta kore la bos na Estado Falcón. Anto e ora mirando ku ya nan nan no tin trabou ku Venezuela bira Kasi impagabel tu kota dòler. Na Venezuela hopi kos ta mas karu ku na Aruba. Ta p'esei bo mira ku hende nan ta, no, nos ta habri frontera pa karga, bo ripará niun karga. Yen papiamentu ku, oh, bo nos ta habri frontera, tur kos ta bira mas barata, banana ta bira mas barata, awakati ta bira mas barata, tur kos ta mas barata. Mi mira nada mas barata. Dikon? Pasobra na Venezuela nan ta usando dòler merikano komo nan metodo di pago. Tur kos a bira dòler. Ántes bo no ta haña nada na Venezuela. Bo ta kòrda e pòtrètnan, videonan di rèkinan di supermerkado bashí unda tin nada? Esei no tin mas. Awor ki tin tur kos, pero tur kos ta na dòler. Keme e Coca-Cola ku bo ta haña pa algun sèn awor ta kosta un dòler. Awor bai chèk kuantu kosta un dòler na Venezuela. Bo ta komprondé ku e rikonan Tin akseso na tur kos, nan ta biba bon, pero e pobernan awor bira mas pober i tin un problema serio pa haña akseso na alimentacion, na cuminda, na na supermercado, na trabou, na placa pa por cumpli nan conan. Nan no ta keda cla. Ke men nan tene hopi duro y pa cual pa nan ta mas facil subi un lancha rapida, cruza caminda, cruza lama, yega Aruba pa aki bin busca un miho porvenir. Nan tin den nan cabes Ku Aruba ta fásil, bo ta haña permiso mesora, e venezolanonan ki den ta manda informá tur nan famianan ku no, awoki gobièrnu a kambia di maneho, si bo tin trabou bo ta haña permiso. Awèl, awoki el a pone ku tin un pull factor, ku hendenan ta kuminsá bin na kantidat, na bus, ku bus kasi nan ta yega, i si nan no, i Aruba no kambia e maneho aki òf no manda un mensahe kla, Boso ta baña bosnan tur dia ku botonan grandi yen, antes ta dos, tres, seis, ocho, awoki 38 hende riba un boto bini na Aruba. Ke men mester ta pendiente di e desaroyo aki pasobra e ta un desaroyo ku por hinka nos den un situashon basta fasioso si nos no tuma akshon mesora pasobra e ta. E ta hala atencion. A bira diesdos or mas 53 minuut a un rato pasa, un rato pasa a sosode un accidente tambe basta serio na altura di centro di bario Lago Heights. Esey ta na San Nicolas. Nos a menciona cu den ora di mainta ambulance a bay riba e caminda aki di Lago Heights pa un accidente cu herido. Na yegada bin constata cu un UTV a keda di banda. Segun por a comprende e UTV den cual tabatin varios turista na e caminda no a duna preferencia na un auto di Trabou di kia, Instituto Korekshonal Aruba kia a dal den dje. Dor di e impakto el a keda den su banda. Nos mester menshoná ku dos persona resultá heridá. Inisialmente un di e personanan den e UTV lo tabata kier a bai hospital pa haña atenshon. A keda papia kuné i finalmente el a aseptá. E daño na e auto di Kia tabata kompletamente na e banda di e shofèr i por mira ku e no por a kore mas debí ku e wil a keda Tur tur doblá. Imágennan bo ta mira aki ta di e desgrasia ku a tuma lugar un rato pasá na na altura di sentro di bario Lago Heights. I hopi hende ta pendiente pasobra a skucha hopi ambulans, nan mira polis ku ambulans direkshon pariba i hendenan a keda pendiente di Kiko ta pasando? Esaki ta lokual ka pasa, un outo kia, outo di trabou, un UTV a bin dal den dje i a bai den su banda, medio bolter of of bai den kenter nan ta bisa i ta tin por lo menos dos persona herida i pa kual a hiba nan ku ambulans pa hospital pa risibi tratamento mediko avansá. Esei a tuma lugar. Awe un rato pasá den oranan lat di mainta pa cual tur hende ta pendiente pa e tabata pendiente pues pa e desaroyo aki. Un desgracia esaki tabata na altura di centro di bario Lago Heights na San Nicolas. Y tambe un di noticianan cu sigur den otro tono mas trankilo, ayera a resulta cu e cancion, un di e cancionnan mas gusta di e ultimo lunanan, mi ta kere nomina probablemente pa ta cancion di aña e aña aki, anke cu el a lansa den december di aña pasa pero a crece e aña aki, ta e cancion Nijmegen, e cancion interpreta pa Gion, ku ta konsider'é un di e kanshonnan mas gustá pa e aña aki pa bira e promé hit di e islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou ku ta dal asina duru. Ta referí aki na un kantidat di biaha ku a mir'é, tok'é òf skuch'é via plataforma sosial YouTube. Te ku ayera e kanshon aki a alkansá no ménos di un miyon 117,850 view. Claro cu awendia no solamente bo ta bay ora bo ta papia di views bo no ta papia solamente pues di manera ora di noticia pero tambe den ora di cancion e views no ta conta claro pasobra cada be cu bo toke bo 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 cada be cu bo toke ta conta como un view y den e caso aki e cancion di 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 den e e parti aki di Gion a surpasa un miyon View, bo manda bo e cancion Richie. Anto ori bo ta bay mira cu antes bo ta traha un CD. Tempo di nos tempo nan ta traha un un druk un CD, anto e CD nan ta bende. Anto cuanto bia nan ta toke abo no sa. Loke bo sa ta cu cuanto CD bo a bende. Pero awendia CD bai for di moda. Awendia tur kos bira plataforma sosial, bo ta bai bo ta download en, nan ta pone riba YouTube, anto kuantu be ku nan tok'é, esei ta konta. I den kaso aki, p'e aña aki, esaki ta resultá e promé kanshon di Aruba, Boneiru i Kòrsou ku ta surpasá un miñon views riba YouTube. E kanshon Nijmegen, e kanshon mes aki pa mi será bo konosé un tiki kuné. El a nase danki na komposishon di Gion mes, miéntras ku e areglo tabata den man di Jespi. Den e kanshon aki Gion a invitá su amigu di Kòrsou, Ori, pa kanta kuné. Gion mes a sigurá ku e gusta hasi muzik ku Ori. Nan tin vários hit kaba huntu manera Den Haag, Nijmegen i sin lubidá Na di Lovey Dovey. Den e videoclip tin dos modelo ta sali, esta Denise Hudson i Jamerley de Meza, ku ta un muchamuher rubiano di San Nicolas, ta un di e dos modelonan ku ta sali den e kanshon. E kanshon mes ta masha den demanda pasobra e videoclip di Gion a surpasá un punto un miñon hit, pero e mesun kanshon aki kantá pa Icons tambe ta na seishent ochenta i nuebe mil views, pues bastante pidí. Di otro banda e mesun Icons ku e kanshon Una Escapadita unda Gion ta sali ku su kasá Carol Cruz, Miss Aruba, Tambe ta na 951 mil view, pues no falta mucho p'e tambe hit un miyon. Di otro banda e cancion di shete aña pasá, Pakiko, di Gion hunto cu Freddy Awaras tin un cantidad di 2.1 miyon view. Y ta kisas ta bon pa bo realisa cu pa Gion yega un miyon view no ta algo nobo. E ta bon pa menciona cu aña pasá, dia 11 di juni 2022, el a lansa e hit Sabaneta, cu entretanto ta na un miyon Dje 5823 view. Pero esei a kai den 2022, mientras ku Nijmegen a yega e kantidat di viewsnan e aña aki. Obviamente, e hit di mas grandi te awor pa Gion ta e kanshon Machiká, ku ta konta ku no ménos di 207 mion views. Esei ta e kanshon ku Gion ta sali huntu ku Anita i J Balvin. A lansa e kanshon dia 19 di yanüari di aña 2018. Esaki ta Nijmegen. Un di e cancionnan di mas grandi te awo, e cancion di ABC mas scucha y cu a alcansa mas di un miyon views riba plataforma di YouTube. Pero mi no a keda pa bo sin mi feliz. Awo cu mi ta sin bo. Con bo ke pa mi brasa bo. Con bo ke pa mi sunchi bo. Con bo ke pa mi cuida bo. Si awe nochi bo no t'ey. Lo no tin anochi. Lo no tin mainta. Lo e lusnan di Nijmegen no tin niun color den nan. Ma si mi ta cu bo. Bay si mi ta cu bo. Si mi ta cu bo. Yo mi keda Nijmegen. Keda pa semper. Keda paso. Pe loke pasa december. Yo mi keda Nijmegen. Keda pa semper. Pa mi cu. Unor di merdia aki nan den studio y nos ta pendiente pa loke ta bay bin tambe dentro di poco e Best of the Best Taekwondo Cup. Esaki ta tuma lugar um, dia 7 a ver kiko ta 5 dia 7 di oktober e ta tuma lugar um, den cual na colegio EPI den auditorio pa 8 or di mainta. Y den e caso aki nos mester menciona cu nos tin di bishita na Aruba Bruce Harris, e ta e ex Chief Executive Officer, CEO, di Taekwondo Bond di Merca, di United States, y e ta un lifetime Hall of Famer. E ta un international referee y e ta bin pa tambe pa mira e e taekwondistanan di Aruba, scoutnan, mira cua di nan ta duna Ta den ta den demanda y cu por tin un carera internacional. Tambe tin Yin Song, kende ta inventor di e sistema electronico, a traha varios aparato pa DEA, pa CIA, etc. Nan ta hunto cu nos den momento aki den studio pasobra nos amigo Alberto Klaber trece invitadonan internacional pa Aruba pa asina duna realce na e deporte di di taekwondo pero tambe Hib'é na siguiente nivel tambe di kresementu i tambe den profeshonalisashon di e deporte. No solamente mira dos mucha ta bringa, pero ta bin hendenan djafó, eksperto, eks president, direktor di Taekwondo Bond di Merka, CEO di Taekwondo Bond di USA, pa asina papia ku e e taekwondistanan i tambe e konta su eksperiensia i kon kos ta bai. Mr. Harris, is this your first time on the island? No, sir. So you like the island already? Of course. Okay. What's so not to like? Tell us about your visit this time. Well, I'm here for the best of the best. Okay. I'm expecting it to be a very exciting event with some spectacular Taekwondo athletes. The invitation to come was very much appreciated, and already it's been a spectacular visit with more to come. Yeah. You might meet some of the athletes in Aruba and do some scouting work also? I'm no longer the CEO for Taekwondo in America, but it's always good to meet new and upcoming athletes because there are other opportunities to invite them to come and participate in other events. How is Taekwondo doing worldwide? Is it just a growing sport? Taekwondo, the Olympic sport, is growing. There are over 111 countries, I think, now doing Taekwondo in the Olympic arena, which means many opportunities for countries that may not have athletes that could get an Olympic medal. Nice. So, and you're gonna combine some vacation, I can imagine, also on the island. But of course. Being here, I mean, we also have with us here Mr. Yin Song. I understand you invent some electronic equipment, equipment for Taekwondo. Yes. Tell us more about it. Yes, this goes back a long time ago. The idea for electronic scoring, we started around 2000. I was with Mr. Harris here. We discussed it. It took about 10 years to. It took about 10 years to mature the idea. Alberto Claver at the Best of the Best was one of the first event that we used. It was used this, and mainly it was a test event for us. But one of the main reasons why we built this is to be a tool for referees to score fairly. There's no bias, there's no human errors in this. This is the reason why we built this. And you have to wear it all over your Yes, body? You would normally in Taekwondo you have a body protector that protects your body. We have embedded sensors in those protectors, and what happens is the sensors are triggered by a foot protector such as this. The athletes would wear, this is a foot protector that athletes wear. When there's a, inside here are sensors that as it comes in and makes contact with the body protector, it would trigger a mechanism that says you got hit by a kick. And because the sensors are only out here, and this is the only thing that can trigger it, it tells you you got kicked. And you gonna wear some on your head Yes, too? on the head, you will have something similar to this. This is your electronic head protect sensor. Normally, taekwondo player would wear a helmet. But it's a plain helmet just to protect the head. What this does is it allows the player to have a sensing mechanism, so the same foot protector that triggers the body will also trigger the head. In the Taekwondo rule, head contact is considered 3 points. The body contact is considered 2 points. So obviously, being able to detect head versus body allows a very clean scoring. I can imagine that since you came with this electronic equipment, that the whole scoring system has changed. Oh, absolutely. The Back in 2008, uh, there was an Olympic in Beijing, China. Okay. Um, you know, as much as referees would like to do it, um, you know, fairly, but there's always a human factor to this. The athletes are fast, they are um, tremendously talented, and it's very hard for referees to keep up with the dynamics of the um, of the movement. Yeah. So in, in Beijing, there was a lot of confusion, and the Olympic Committee has asked the world governing body to come up with something better, do it better. So we've been working, fortunately, Bruce and I, we've been teaming up and we've been working this thing for practically um, eight years by then. Um, fast forward at four years, we used it in London Olympics in 2012. First time ever technology was used in a sport of Taekwondo, a combative sport. In fact, is that not only the first time, there is no other combative sport that uses technology as much as we do. Oh. So, for this weekend, what can we expect? A lot of good action, a lot of powerful kicks, some to the head. um, maybe knockouts, but we don't hope for that, but it happens. Yes. Um, and you're going to see literally the best of the best. The best of the best. Manera ta bisa, esaki ta tuma lugar dia shete di um, di, di oktober na Colegio EPI Auditorium. Ocho or di mainta ta kuminsá i um, mester menshoná ku entrada pa mucha ta diesinko florin, te ku dos aña ta gratis. I pa adultonan e ta bintisinko florin. Lo tin shete refri internashonal presente na Aruba i manera ku bo por skucha nos tin dos invitado tambe internashonal mas importante mes pa e deporte di Taekwondo ku ta na Aruba tambe pa sigui e evento aki di serka. Anto prome bia nan ta bin, nan a bin mas bia kaba, nan konosé Alberto Klaber, nan konosé Taekwondo na Aruba, nan a mira kon Taekwondo na Aruba a krese, desaroyá, bira hopi grandi. As a matter of fact, e meneer ta bisa, Aruba tabata su proefkonijn ku e aparato elektróniko aki ku awendia ta wòrdu usá rònt mundu den Weganan Olímpiko ta na Aruba nan a tèst. Pa bo tin un bista e relashon kon Klaver a perkurá pa Aruba ta posishoná serka e invitadonan internashonal aki ku ta hende nan a inventá e aparatonan elektróniko pa taekwondo pa henter mundo. Nan a test na Aruba y despues nan a presente den Weganan Olimpico na Beijing, despues na Inglatera, etc. Awendia ta masha normal cu bo ta bisti e body protector, cu e head protector y tur cu e electronic den dje pa por midi si bo ta un sla of no, etc. Tur esaki ta e fin di siman aki den The Best of the Best. Nos a bay un rato pa e parti comercial. Aki rato nos ta bin bek ku hopi mas informashon pa bo di e ultimo desaroyonan, ultimo notisianan ku ta kontesiendo riba nos isla. A bira un or mas dies minüt ku ta ora eksakto akinan den studio. Hey Matilda, kon bañ'e? E ta bon si! Hey Vito, kon bañ'e? E ta bon si! Hey Sudi, kon bañ'e? E ta bon si! E ta bon si! Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Dies kuater i dies sinku di òktober ta pa bo den Bèrda Bèrda. MC Monty for di Kòrsou. Bai buska bo karchi na Citgo Kaya Grandi Boulevard òf na Esso Vai. Adulto kuarenta florin adelantá i na porta 45. Mucha te ku 12, 15. Spinfest Aruba ta invitá bo. Wak pa bo no keda afó! Hello, hello, hello. Aruba, 14 and 15 October 2023. bin wak mi. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta ida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdicio di construccion reciclabel, green waste, desperdicio mezcla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente cas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Kòrsou i Aruba, we gaan kwijt! Ku Luvella! Krijg kom eraan! Met uitverkochte zalen in Nederland en Suriname, awor na Kòrsou i Aruba. We gaan ons misdragen daar! Kuater di òktober. Op Aruba. Seis i shete di òktober. Rakopet mei mei. Kaarten kosten 75 gulden en verkrijgbaar op Aruba bij Cas di Cultura Aruba en op Curaçao bij Van den Tweel, 24 uur uit de muur, Mensing's Caminada en CaribbeanTicketShop.com. We gaan kwijt! Met Luvella. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti binti kuater di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuatro sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. A bira un or mas diesinco minuut, cuarto pasa di un, nan lo bisa te ora exacto ki nan den studio di Enfoke pa awe djaweps. Imagina bo con dia nan ta bai. Ya nos a dia 5 di october, awe ta djaweps. Si mi tata tabata na bida, el a fayesé na 2015, si e tabata na bida awe 5 di october, e ta nací na aña 50, ke men e lo a cumpli 73 aña di edat awe, si e lo tabata na bida. Pero mi ta sigur ku awe tin dalmente whisky einan den shelo ku tur su rumannan, su amigunan, etcetera. Unda ke por ta, un pabien speshal ta bai awe na mi tata. A bira un or mas diesseis minuut. Den otro informe, ayera den ora di dia a presenta cerca nos un persona ki ku yama Alvaro Delgado. E ta un ex trahador di e Solo di Pueblo. El a busca contacto cu 24 ora. E ke papia, e kier duna un denuncia y no semper ta ke pueblo. Nos a bay scuche y nos a compartie tambe su opinion. Riba un kaso laboral e ta e ta akusá Edmond Croes di no ta pag'é òf no a pag'é korekto òf no a trat'é korekto den un relashon di mas di dies aña di trabou. Pero pa nan no rabia ku mi pasobra souiso semper ami lo haña palo. Laga e meneer mes papia i ekspresá kiko ta su denunsia, kiko ta su malkontento pa e forma kon a trat'é aki na Aruba. Bueno, ok, respectivamente me, eh, me refiero más precisamente al señor Edmond Cruz. Llevaba con él trabajando 11 años, ¿sí? Y después del año de la pandemia, justamente a partir del mes de enero, comencé a tener problemas con este señor con respecto al, pago del salario, eh, llegando incluso al punto de, dejarme sin salario dos meses y cínicamente aplicó una regla o una ley, que según él es una ley aquí en Aruba, diciendo que de no war, no pay cosa que todo el mundo me ha dicho que esa ley no existía aquí en absoluto. Posteriormente, en el mes de agosto, aprovechó que el gobierno, eh, como estábamos en, la, en, pandemia, el gobierno sacó una ley de, de reducción del salario, una autorización para reducir los salarios. Y el señor se amarró de esta ley, que eso fue lo que me comunicó, que dijo que me estaba reduciendo el salario en, un, presupuesto de 405 florines por mes eh, a consecuencia de esta ley. Esta ley eh, se levantó el 1 de septiembre del 2021, cosa que yo ignoraba por completo. Posteriormente me enteré, de, con el pasar del tiempo, me enteré de que esto sucedió y cuando entré a reclamarle al señor, me dijo que no, que yo no, que él no me estaba reduciendo el salario porque yo no había caído en esa ley, que no tenía absolutamente nada que ver con eso, que porque yo no caí allí. Pero que él me había mandado una carta donde me estaba reduciendo el salario por X o determinadas circunstancias, circunstancias con las cuales yo no tengo absolutamente nada que ver. Carta incluso que apenas vine a conocer ahora en el mes de, creo que fue en el mes de abril o en el mes de mayo que vine a conocer esa carta personalmente. Y me está adeudando durante tres años 405 florines que me ha venido descontando sin ninguna sin, sin, ningún argumento real que él pueda sustentar. Mm, por otro lado, el señor, eh, cuando yo entré a reclamar mis derechos, a base de que me ha dejado sin salarios, que comenzó incluso desde el mes de febrero del, del perdón, desde el 2020, comenzó a pagarme mi salario por poquiticos que te doy 500, que te doy 400, que y así se estaba gastando un mes, incluso hasta más de un mes, más adicional para eh, poder cancelar mi salario. Y aparte de eso, reducido, con mentiras. Eh, este señor eh, dice que no, que él es el dueño de la verdad. A mí se me hace que, de hecho yo se lo dije a él personalmente, parece que tiene un código laboral debajo de su escritorio a nivel personalizado, donde él la persona que recibe los beneficios y el trabajador recibe el perjuicio por completo. Eh, no solo, no obstante con esto, ah, cuando ya entré a hacerle los reclamos y, a preguntar y a, solicitar los dineros que me adeudaba, entonces el señor lo único que hizo fue pasarme una carta de renuncia. Carta de renuncia a la cual vino aquí, o vino no, porque no tiene el coraje suficiente para venir a ninguna oficina, porque él no sale de su cajón, ¿sí? Por cobardía, ¿sí? Dijo en la oficina de labor que era que habíamos llegado a un acuerdo, acuerdo que yo nunca he llegado, nunca he llegado a un acuerdo con ese señor, nunca, porque con ese señor no se puede conversar, no se puede conversar. Comenzando porque si tú necesitas un payslip, tienes que pelear con él durante un mes para que él pueda otorgarte un, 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 payslip. Eh, son muchas, demasiadas incoherencias y demasiadas eh, maneras, eh, yo diría vulgares, del señor tratar a un empleado. Me tuvo durante tres años prácticamente casi que en absoluta necesidad, puesto que mm, el día de pago era el día 5 y lo llamaba yo el día 7, 8 de cada mes y le decía, tengo el señor de la renta aquí cobrándome mi dinero, el, arriendo. Y cínicamente me decía que dígale cualquier cosa. Eh, lo que le digo yo, sí, como qué quiere que le diga, no, pues lo que se te venga a la mente. ¿Qué clase de persona hace eso? Después, posteriormente al día siguiente llegaba y me ponía 400, 500 florines, como si eso fuera lo que yo pagara la renta, como que si yo no necesitara llenar la nevera, como que si yo no tuviera necesidades aquí. Entonces, eh, eh, todo este tipo de abusos que, que el Señor ha venido eh, o que eh, me hizo durante todos estos tres años, ahora el Señor se niega a pagarme los tres meses de preaviso. La oficina de labor sacó un papel donde el Señor tiene que pagarme los tres meses de preaviso. El Señor no quiere pagarlos. El Señor tiene que pagarme las vacaciones. No, Tampoco las paga. Eso es otra ley que inclusive tengo de él, que sacó por debajo del escritorio, porque como le digo, todas las leyes son sacadas debajo del escritorio de él, donde dice que, si yo trabajo 6 días a la semana o trabajo 5, que tengo los mismos días, que son 15 días de vacaciones. No, señor, no son 15 días. Si trabajo 6 días a la semana, son 19.6 días al año de vacaciones. Y aparte de eso, me ha incrementado unas vacaciones que yo nunca he tenido, nunca en mi vida las he tenido. Jamás he viajado yo a Colombia un 11 de diciembre y regresar mucho menos un 24 de enero, o sea, tomándome casi dos meses. Jamás lo he hecho. Siempre he viajado incluso un mes o 28 días. ¿Sí? Entonces el señor ha alargado una suma de, días de vacaciones, aparte de que no reconoce lo que la ley dice, sino lo que sus leyes dicen, entonces también se, quiere, se quedó con las vacaciones. Las cesantías. Me envió una carta donde supuestamente me iba a pagar las cesantías, ¿sí? Y que me las iba a pagar durante tres meses. ¿Sí? Esta es la hora que todavía no he recibido ni siquiera el pago del primer mes. No lo he recibido y ya se pasó septiembre. Ahora, según lo que me explicaron a mí, si el señor quiere pagarme las cesantías durante tres meses, él tiene que continuar pagándome mi salario. Y tampoco está respondiendo por eso. Es un abusador, es una persona que, no tiene dignidad, que no tiene respeto por sí mismo, no tiene palabra de caballero. Él mismo realizó un contrato de trabajo. Cuando entré a trabajar con él, él mismo fue el que realizó el, el contrato y acordamos un salario de 2.700 florines, los cuales no viene cumpliendo desde el año 2020. Viene con una serie de abusos que ya me, eh, eh, o sea, ya en este momento ya ni siquiera me interesa pelear por el dinero, sino por la dignidad, por, por hacerle saber a la gente qué clase de persona es este señor. Ahora, otra cosa muy importante, al señor no le gusta pagar impuestos. No le gusta pagar impuestos. Si ustedes investigan a este señor, ese señor tiene empleados por todos lados, pero a ninguno le paga impuestos. Todos son en negro. No le gusta pagar impuestos. Yo le pedí a él hace ya algunos años atrás, yo, mira, legalicemos la situación, porque la, única persona, la única persona perjudicada soy yo. ¿Sí? ¿No? El señor se enojó, se disgustó y me dijo, no, no, ¿cómo se te ocurre que no sé qué? Te tengo que quitar como 500 florines. Eso es mentira, yo sé cuánto me tenía que quitar de impuestos y estuve con esa actitud de, de pagar mis impuestos. Pero el señor, como no le gusta y por no pagar la parte de él, se negó rotundamente. ¿sí? Ahora, resulta que el abogado con el que yo he venido conversando me ha dicho que el investigando, resulta que el señor me tiene en la oficina mía de impuestos, dice que como un prestador de servicios. Nunca he sido un prestador de servicios, siempre fui un empleado. Lo que pasa es que él no quiere, no quiere pagar impuestos, detesta eso, odia, pero sin embargo se la pasa hablando cosas del gobierno y maravillas y cuando están los contrarios habla peor y en fin, toda esta cantidad de cosas. Es una persona mitómana, miente por gusto, miente por lujo, miente por necesidad. Es una persona que no tiene ni siquiera carácter, ¿sí? Si tú le dices una verdad, inmediatamente dice que, los están, que lo están ofendiendo. No, señor, la verdad se acepta. Hay que tener dignidad y respeto por sí mismo. Para uno no le estén diciendo verdades por todos lados, es mejor no cometer errores como los que usted comete, señor Edmond Cruz. Por favor, atienda las necesidades. Yo se lo escribí a usted vía WhatsApp, le dije, yo voy a llegar hasta las últimas consecuencias solamente con la necesidad de, de hacerle ver a la gente qué clase de persona es usted. No tiene respeto por sí mismo. En cierta oportunidad me dijo que no, que las, las acusaciones que yo lanzaba sobre él eran muy delicadas y que eran muy difíciles de comprobar. Pues a mí no me parecen tan difíciles de comprobar porque aquí tengo, en estos papeles, tengo todas las pruebas de todo lo que me ha quitado, de todo lo que me ha robado, porque eso se llama robar y mentir, porque no era necesario que se pusiera a echarme mentiras a mí, que, que me parece, qué coincidencia tan grande, justamente en el mes de agosto, cuando el gobierno sacó la ley de reducción de salario, ¿eh? al señor se le ocurrió la maravillosa idea también de hacer lo mismo. Y después, posteriormente, cuando yo descubrí eso, ¿sí? Entonces el señor vino y me dijo que no, que era que yo no había caído en esa ley, pero me estás descontando. No, ¿cómo se te ocurre? Mira, es que yo te mandé una carta, que no sé qué. Carta que vine a conocer ahorita en el mes de abril, el mes de mayo. Ahora está diciendo que porque pasó el tiempo, entonces que, yo lo- que eso se dio por aceptado, que yo lo había aceptado. No, señor. Si tú me estás diciendo una mentira, yo me estoy basando es en eso. Yo estoy creyendo en usted. ¿Sí? Pero resulta que no. Es una persona que juega sucio, es, es una persona que va, eh, te lleva de una manera maliciosa, ¿sí? A caer en tus trampas y en tus cosas. Nos a scucha e meneer aki Alvaro Delgado. Luis Alvaro Delgado. E ta esun cu papia y tabata traha pa pa Edmond Cruz cu Solo di Pueblo etc. Y e tin un keho, bo mes por a scuch'e basta amplio. Caminda cu ta bisa cu meneer no a cumpli cune, corta su salario etc. Diferente asunto y cu un dado momento e ta e ta reclama tambe cu e no ta e no ta nan no ta cumpli hasta cu impuesto. So ora el a bay bek bisa nan ok laga mi wak cuanto belasting boso draag draag pa mi, a resulta cu nan no paga belasting tampoco. Kimente kono ku ta pasa i i i ta problemanan laboral. La nos laga te ei, kada ken saka nan konklushon i tur hende sa kon pa kon nan ta pará na un banda òf e otro. Pasobra kinan bo no ta bai gana e guera ei. Nan nan lo bisa ku ta asina, otro bisa si ta asina, ke men e e laga nan den nan mundu i spera ku e meneer por yega na un Final felis, e por haña su sèn, e por haña su rekonosimiento i ku e por keda kla na bon. Tur negoshi ta pasa den situashonnan bon i ménos bon. Tur hende ku tin negoshi sa ku tin par di aña ta bon aña i despues ta bin par di aña mas flako i mester deal kuné. E ta fastioso, pero asina e ta. Pero bo tin ku deal kuné nice si, pasobra si no. Ta bin problema. A bira un or mas 29 minuut. Mi no por kere sin manda un saludo special na mi amigonan einan na Schiedam. Mira aki, nan ta mirando nos einan na Hulanda, na Schiedam. Anto e mesun Gion ta di bishita na famia Van der Biezen. Anto nan ta mirando Enfoke, pa cual mi kier manda un saludo cordial pa nan. Ta kere awe lo ta tin cushinamento y cuminda crioyo, ke men e e. Nan ta preparando pa loke ta bay bira e dianan nos di lansa. Si mi ta ekiboká, djasabra awo Gion ta presentá den un dinner show ku Juni Juliet i despues e ta bay tin mas di eventonan mas den Europa. Gion, manera bo sa, ta hopi den demanda, no solamente na Aruba, pero tambe na na e kaso aki na Europa, Hulanda, Spaña, etcetera. Kinan tambe nan ta wardando bo Gion pa toka den regata na Boneiru. Ke men bo mira kiko di pasa den e siguiente dianan. Pero entre tanto e noticia ku nos a presenta bo awor ta ku e popularidat a sigui dispará, e sigui krese i a surpasá, por lo menos e kanshon Nijmegen a surpasá un miyon view riba e plataforma di YouTube, pa kual nos a felisitá e kantante netamente rubiano. Esei ta un ko krioyo, krioyo, mama ku tata rubiano, ke men mas rubiano ke esei no ta eksistí. A bira un or mas 30 minüt. Hets 24 tambe ta pendiente pa informá bo di lo último desaroyo den nan negoshi i den nan nan produktonan nobo ku nan tin pa ofresé abo, komunidat di Aruba, tur ku ta pendiente di e produktonan di Hets 24. Bon bini na Hets Aruba, situa na Palm Beach. Nos ta un vape and novelty shop cu ta existi pa mas o menos cinco aña caba. Recientemente, net un aña pasa, nos a muda na nos location nobo cu ta den e rotonde di Palm Beach. Bo no por mis esai. Nos ta ofrece loke ta productonan mayoria di vaping. Nos ta hopi streng ora cu ta bin na controla ID. Nos ta make sure cu nos clientenan ta di edad. Nos sa cu nos a yuda hopi hende kinan na comunidad di Aruba y bo por wak esey mirando cu e temponan cu nos tin caba. E compania no ta solamente Hets, pero nos tin Sextasy Aruba tambe cu otro aña ta bay haci binti aña. Y pa medio di esaki nos kier a laga sa cu nos ta introduciendo nos website cual ta bay launch internationally awo. Nos tin varios clientenan for di Corsou, Boneiro, Colombia, Hulanda y hasta incluyendo Merca. Un gran parti di turista cu ta bin Aruba ta conoci cu nos shopnan. Y nan a pidi nos durante tur e añanan aki ki tempo nos ta bay ship pa nan na Merca. Dus pre-covid caba eigenlijk nos ta papiando over djesaki. Na februari 2020 nos a launch nos website sextasyaruba.com y awor aki nos ta hopi contento di anuncia cu por fin nos a yega na e punto di por ofrece international shipping. Esaki ta in partnership cu DHL, dus hendenan por subi for anywhere from the world riba sextasyaruba.com, order their products y esaki ta wordo ship pa nan directamente te nan por di cas. E ta algo cu nos ta sumamente orguyoso di dje, mirando cu nos ta un compania relativamente chikito y toch nos a logra tin un logro asina grandi pa e comunidad di Aruba, pa Corsou, Boneiro, Antillas y mundo completo eigenlijk. Sí, mi kier a duna danki na tur hende cu ta bishita nos pa tur e añanan aki. Para bon, hopi hende no sa cu Urban Enterprises ta un compania cu ta existiendo ya caba 23 aña. Otro aña, 20 aña, Sexy ta bay existi, hopi hende ta keda surprised. Pero nos ta un compania chikito netamente Arubiano, dus full local, maneha dor di local y casi tur nos empleadonan tambe ta local. Mi, nos team ta super, super dynamic, ke men bo ta wak tambe cu p'esey nos a yega na e momento unda cu nos por a launch international. This is big, so hopi compania na Aruba mes no tin e un website y nan no ta kere den cu un website asina importante pa bo den e sigur den e age awor aki den e temporada aki bo mester ta on bo website. Y nos website a worde launch caba den februari manera cu a worde bisa caba y awor aki nos ta bay launch international. This is big because nos ta haya hopi cliente, nos tin clientenan di tur parti di mundo unda cu nan ta puntra nos unda nos por sigui bay, mi ke cumpra cona fe bo, mi ke mi ke mi ke order fe bo pero nan no ta por. Awo cu nos haci un aña aki nan na Hertz nos a nos a hala nos location pasobra antes e dos lugarnan ta ta hunto, dus Hertz Aruba cu Sexy ta Aruba ta ta hunto y nos a separa nan pero awor aki nan ta hopi cerca di otro kimen awor nos shoppers nan ta experience ki den nan ta asina great cu nan no ke ni bay cu den. Por mi kier duna e pueblo di Aruba eigenlijk un danki grandi pasobra nan a support nos sigur durante pandemia y tambe ainda tur dia so nan ta wak cu nos ta un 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 shop hopi compania hopi professional so we know what we talking about. A bira un or mas 34 minuut. Awe mainta polis a bai atendé un kaso di destrukshon riba e propiedat di edifisio di Konseho di Minister. Riba e área di parker banda di Arnold Schuttestraat, seguridat di Kuerpo Espesial Arubano, sea, a bin haña algun parkeerbeugel kibrá. E aparatonan di hero aki tin apenas algun siman instalá i nan ta un bara di hero ku ta ankrá na e asfalt i asina por evitá ku outomobilista ta para outo den e parkeervak sin ku nan ta outorisá pa hasi esei. Kamara di seguridat a graba e destrukshon, ta sospechá dos hende hòmber lo a subi nan behíkulo kibra e parkeerbeugel i despues move. E personal di seguridat a sospechá ámbos tabata bou influensia di alkohòl. E insidente a sosodé djaweps mardugá i pa su mainta notifiká polis di e destrukshon lagá atras. Esei ta pues e nan ta yama e parkeerbeugels ku ta un un hero asina ki nan ta pone na e parkeerplats pa evitá ku hende ta Stashoná einan òf hendenan ku tin outorisashon so ta stashoná einan. Anto e ora ei bo ta haña bo ku e situashon aki ku a presentá. Pues e ta e parkeerbeugelsnan nèt dilanti di bestuurskantoor, osea Kokolishi. Pa loke ta trata e situashon di tempo, esei tambe nos tabata pendiente kuné, pasobra hopi hende ta pendiente, nos rumannan na na Kòrsou, na Boneiru, Isla Riba, a haña nan mes tòg ku bastante awaseru. Sin embargo, mei ora pasá, mei ora pasá, algu pasá di un or na Aruba, a emití un un notifikashon ku ta bisa na ingles, A few cells of thunderclouds develop south of Aruba. These can induce a few brief showers with also thunder during the next hour. Ke men ta bisando ku den e siguiente ora por spera poko awaseru kompañá pa strena ku lamper riba nos isla. Esei ta mei ora pasá meteo a emití esaki. Dor ku ta na ingles mi ta asumí ku no a haya chèns ni pa tradusié. A copy paste e ori di e website nan di Merca anto pone pa nos. Eigenlijk p'esei nos no mester un metio no, p'esei nos mes por translate e pone copy paste nos mes por haci. Ke men boso descansa boso curpa na metio paso ni pa boso traduci na papiamento ta mucho trabou. Wel laga nos mes haci pa bosnan anto paso e ta bira demasiado. Dus te ultimo informacion cu medio ta duna mei ora pasa, cu ta bisa cu den siguiente ora, dus entre un or cu dos or di merdia, Aruba por spera na parti zuid di nos isla poco awacero local, pero cu ta bay compaña pa strena cu lamper pasobra cu ta trata di thunderclouds, ke men nubianan cu ta yena cu strena, si mi por comprende bon to, of luna, nubianan yen. Tambe mi ke informa bo mesora cu ayer nos haña hopi yamada, hopi hende pendiente pa loke ta trata e caso di e caso kort geding, caso sumario cu e ministro cu menos voto den e gabinete aki, esta Rocco Chong, a emiti of a entama contra e programa aki. Cu ta comproba loke nos a papia, pero e abogado sa cu e ori e ta morto no. Y un di testigonan nos a pidi cu no a presenta ta Vanessa Kok, cu tabata ex casa di Rocco Chong, tabata comisario di polis tempo di e henter investigacion aki. Anto a pidié bin y no a bin otronan cu si, cu tambe ta tey, Lans, Recherche, etcetera, biso a presenta na e caso. Y e ora a bisa, no, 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 e tin urgencia. E huez, no, urgencia, kort geding, e ke un sentencia. El a hasta bisa huez, con e ke pa nos rectifica seis frase, diesdos bia, su excelencia Rocco Chong, ni cu ta rey Willem Alexander ta, anto huez bisa no. Pero huez hopi lihe a laga comprende cu Den serio, ke koki boso ta bin korte? Boso sa kuantu trabou nos tin den e korte aki ku nos mester bai atendé? Paso Ròkòchòn ta sintié fastioso ku nos a kritik'é. Anteori el a pone un sentensia pa dia kuater di òktober. Awèl kuater di òktober a bin, el a bai, bo mes sa e hendenan Ligá na mep ku no ta gusta nos, fi trempan kuminsá pone riba Facebook, e ki ora e sentensia ta, awe ta sentensia, awe ta kiko, e e e e e masha masha pendiente, anto a resultá ku atardi hues a laga sa ku no, mi no yega, mi no a kibra mi kabes pa skibi un sentensia di e kaso i mi ta bai bòm e kaso aki dos siman pa dia diesocho di Oktober. Ke meneori na tur esnan ku tabata pendiente a yama nos pa puntra kon a bai, hendenan ku ta sostené, masha danki, pero mester tin dos siman di djes kuater dia mas di pasenshi. Na esnan ku ya kaba kuminsá prepará un fiesta pa mira ku si nos a pèrdè òf si si Ròkòchòn a gana, boso tin ku laga e serbes keda fria dos siman mas pa boso selebrá. Pasobra no tin motibu pa selebrá ainda. Pero un komi bo bisa bo si, ku hues a move pa dos siman, ta mustra bo si ku hues no tin purá, òf ku e kaso no tin purá, òf ku e kaso no ta urgente, òf ku e kaso no mester ta niun kort geding. Ke men, si ami tabata Ròkòchòn, ya mi a haña mi promé señal di korte kaba, ku tende, Jòmber, si bo tin miedu pa nan kinipí bo, awèl, e ora bo mester bisti kamisa manga largu. Pa bo kana, pasobra bo tin miedu pa nan kinipí bo, bo ta spanta. Ta hopi kinipí mas ta bin ruman ki men ku keda pone un kantor den Cruz Wever en Ruiz bo keda yora konstant tanten ku bo ta na mando tanten ku ta gobièrnu ta paga abogado pa pasobra dia bo no ta na mando mas ya kaba abo ta e ministro ku menos voto den gabinete hasta Andy Cruz tin mas voto ku bo, bo tin un bista kon na wèrki bo ta i Nos tur sa ku ora bo ta den gobièrnu bo no ta krese den voto, bo ta kai den voto. Kimen ta kai bo ta bai sigui kai, anto un djis bo no ta den gobernashon mas, bo ta den parlamento. Anto e ora tin pagamento di abogado pa bo, bo ta komprendé? Kimen p'esei mi ta bisa bo, probechá while bo ta minister bo por keda bai na na enrikesé Croes Wever en Ruiz, purba pusha, laga nan keda tene nan bezig pero ya hues a manda bo un mensahe kaba, no bin yora kinan. Man up, no bin yora aki banda paso mi no tin tempo pa boso. Mi tin hopi caso aki dos siman si Dios ke. Awel, esei ta bo promé mensahe ku bo tin un bista ku bo kort geding i bo sput ku abo ta tin, korte no ta kompartié ku bo. Ta spera bo a get e mensahe ei tambe. Entretanto bira un kuarto pa dos akinan den studio. Den e siman aki ta siman tambe di garoti, strepi blanku ku kòrá, den kual esnan ku tin problema di bista ta pone atenshon speshal riba nan. Nos kolega Marco Espinosa tabata un mainta huntu ku e klientenan di Favi pa un ratu biba loke un persona sin bista ta biba tur dia kuné. Osea, esaki mi ta haya super great, mi tin cu aplaudi toch un poco di infrastructura, berdad e no ta n'e caminda cu nos kier p'e ta segun e leynan internacional, pero toch nos tin e riba e pad nobo nan poni implementa, nan tin un tegel cu ta vertical, dus señor esey ta haci cu un persona cu ta usa su garoti, si e ke bay cana riba woti of si e ke cana riba e ruta aki mester unda ke tin e por sintiele y toch di un manera of otro sinti ke ta parti di e komunidat. Bèrdat tin algun kambio ku por wòrdu hasí, por ehèmpel uso di otro tegels ku ta mas vulbar, vooral na e partinan di kruse, pasobra manera ku bo por ripará e nos awe na Ponton, einan no tin un diferensia ku bo por sa bon kua ta e ki ora e kaminda ta kuminsá òf ki ora e kaminda ta kaba. Anto manera ku Marco mes a eksperensi'é e ta bai un tiki difísil si bo no ta mir'é pa bo ègt distinguí ok mi ta riba kaminda si òf no. Dus ku por mehorashon si pero ku nos ta kontento ku lokual tin sigur ku si pasobra e ta tòg un mehorashon di lokual ku no tabata tini. Kisas tin asta vehíkulonan ta para riba e strepinan aki òf ta ubiká bòrchi, palilus i tambe señal di tráfiko. Esei esei ta sosodé i esei tin tambe mesun problemanan ku ta konfrontá eigenlijk internashonal Aruba tambe tin nan i e ta bai tokante mi ta kere e mesun problema tin di aber ku si bo no ta wak hopi hende ta us'é i ora e klaro komo komunidat bo bisa ah no pero nan no ta us'é tòg keme mi ta para kinan òf mi ta pone un opstákulo kinan dus mi ta hasi un apelashon na komunidat outomobilista esnan ku ta hasi konstrukshon pa tene kuenta i laga e pasahe di kana liber pasobra e no solamente pa e persona ku tin limitashon pero pa kualkier otro limitashon i pa e pa e ta keda liber pa e peaton tambe. Mi mester mira bek den e toka e parti di enseñansa mi por bira mi por mira einan ya kaba tin un kambio masha masha grandi kaba. Nos muchanan ta inkluí den e edukashon normal. Nan ta bai skol, nan ta haya nan adaptashon, nan ta wòrdu teni kuenta kuné durante nan eksamen i si mester nan ta haya un asistensia propio den klas. E koperashon ku e e departamento edukashonalnan di Aruba ta bai tremendo, inkluyendo n'e tráfiko, pasobra por ehèmpel manera nos tur sa tur aña muchanan tin ku pasa verkeersexamen ora ku nan ta den vijfde klas. Muchanan di Favi si bo un mucha tin problema di bista i e tin ku bai hasi eksamen, nos maestranan ta outorisá di traha huntu ku e departamento konserní di tráfiko unda nan ta haya yori un eksamen adaptá segun nan limitashon. Dus mi ta haya ku eseinan ta e logronan ku semper nos ta keda selebrá i motibunan pakiko nos ta keda hasi esakinan. Cuando ta dia diesinco mes? Diesinco ta e dia mes mes? Sí, dia diesinco nos ta bai tin un caminata, Walk with a Vision. Nos ta propagandando ei i nos ke por medio di esaki tambe nos ke invitá komunidat pa bin kana ku nos. Tickets ta kosta solamente dies florin. E ta hopi limitá, dus ya kaba nan ta kabando, ke men ku si awoki bo ta skucha mi òf mas ora, tuma kontakto ku nos na Favi riba 582 5222 i puntra pa bo ticket òf pasa na nos ofisina na Primavera, nos ta habrí te sinku or di atardi. Semper nos ta kla pa sta ku un man i yuda esnan di Favi, organisashon ku ta atendé i ku ta sali semper na banguardia di klientenan ku tin problema di bista. Awor si, manera mi a bisa bo wor un rato, Marco a biba locual cu personanan cu limitacion visual ta biba den dje henter nan bida. Luna di oktober ta luna ku nos ta konsientisá nos komunidat di Aruba pa lokual ta uso di garoti blanko den tráfiko, pero tambe lokual ta e kuido di nos bista. Awe mi ta uni ku e grupo di Favi pa asina aki nos hasi un demostrashon kon hende siego ta krusa kaminda. Nos no tin e kustumber, e no ta un. Manera ta bisa e no ta un kustumber bou di nos klientenan aktual di kana den tráfiko. I mi ta kere e ta peaton ku ta mira mes. Nos no ta wak hopi hende ta hasi uso di kaminda, solamente si nan tin ku tuma un bus òf un lift, pero bo no ta wak nan beivoorbeeld ta kana hopi riba kaminda. Tin diferente faktor. P'esei e kultura ei ta ta biba tambe bou di nos kliente, pero pa nos e ta importante pa tur aña tòg keda konsientisá riba e uso di e garoti den tráfiko, pasobra nos ta bisa esaki ta e promé e mayoria di e komunidat ku ta aktivo ta hasi uso di tráfiko, ta mira nos. E símbolo di e garoti ta representá independensia di un persona ku limitashon visual pa e por ta inkluí den komunidat. I nos ta selebrá e logro ei di kada un di nos klientenan ku sea no ta hopi riba kaya pero por ta ta aktivo na un trabou òf na skol i den komunidat henter. Nos tin ke adaptá e situashon aki pasobra ora bo ta bira siego totalmente na ta bira tur kos oscuro anto ya pa esei nos ta bai afabi nos ta siña bo komo nos mester kana i usa e garoti. Oktober ta un luna di konsientisashon pa Favi unda no solamente nos ta manera awe pone hasi algun demostrashon di e uso di garoti den tráfiko pero tambe te luna aki tin World Sight Day Tambe tin dia di albinismo, tambe tin precaucion pa cu presion di wowo, glaucoma. Dus eigenlijk esaki ta un luna cu pa nos, nos ta ta activo den diferente area. E ta depende di cada un di nos, depende di nos fuerza o nos voluntad di haci esaki. Bista, problema di bista ta den aumento, e ta crece. I e ta kuminsá na un edat mas yòn awendia. Na di esunnan mas chikito bai na esunnan mas grandi. Ántes òf mas promé semper e ta mas konosí den komunidat ku un persona ta pèrdè bista segun ku su edat ta subi i e ta bira mas aseptabel. Pero ora ku bo ta kuminsá pèrdè bo bista, por ehèmpel di edat di diesinku aña bai ariba, e ta bira yora un problema ku bo ta bai konfrontá mas trempan den bo den bo bida. Mi ta bisa tur e komunidat kinan pa esei nos ta hasi e kos akinan awe pa konsientisá a tur hende o tur esun ke tin outo ke ta kore outo wak e hende ke ta kana ku garoti respet'é i buel si Nan mester isa nos garote para pa nos por cruza e caminda. Ta konsiente ku ora bo wak un persona, un peaton ku e garoti blanko ku kora, bo paga tino i dun'é oportunidat pa e krusa kaminda. Huntu ku Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com nos ta e promé den notisia. Asina mes, e promé den notisia. Esaki ta e esnan ku problema di. Visual, kaminda ku bo ta mira ku ta hopi importante pa outomobilistanan. Ta loke mi a bisa mas na kuminsamentu di informe, mi ta papia ku esnan di rijschool. Bo ta mira un persona ta bin ku su stòki blanku kòrá, esei ta un indikashon ku e ta siego, e no ta mira. Anto e ta bai depende di bo pito, bo por bis'é pasa bo. Bo tin ku para, lag'é krusa kaya, anto pasobra e no ta mira. Anto lag'é krusa trankil, anto lag'é ko bai nèchi. Bo ta komprendé? Pasobra ta mas importante pa e parti aki di esnan ku ta buskando i ta bon pa tin tambe un, komo ta bisa, un partisipashon den tráfiko, aunke nan tin limitashon visual. E siman aki tambe ta siman di San Francisco i den e kaso aki Iglesia Katoliko ta dediká atenshon speshal na e selebrashon aki i manera bo sa nos tin misa San Francisco de Asis ku ta misa di playa i den e siman aki a pone lus speshal riba e evento aki i bintikuater ora semper presente manera bolo preto na bruid. E. dia grandi awe 4 di october ta dia di San Francisco de Asis. Un aña mas, conhuntamente cu nos Monseñor Obispo Luis Antonio Secco, nos ta celebra e gran dia aki cu e comunidad di Aruba. Hunto cu nos pastornan, mayorianan di Aruba tambe a celebra e dia grandi aki. Y awe, despues di basta aña, manera nos ta bisa, nos tin e honor di di tin nos Luis, nos Monseñor Luis Antonio Secco cu nos, na unda cu awe nochi nos ta para ketu un rato y dunele e honor y bisele danki, danki pa ta nos obispo pa tur e añanan y pa tur e fiestanan di nos parokia e tawata presente. Pa es rason aki nos a a homenagi'e cu un kalender 2024 na unda cu nos por wak Nos a tuma un shot na unda cu basta aña pasa, manera el a bisa, na unda el a cunsa su obispado conhuntamente cu nos Pro-Catedral San Francisco riba djele. Tambe nos a dun'el un bunito recuerdo di nos dushi Aruba, na unda cu e tin simbolonan Mazawak, na e reinjannan a ponele y na unda cu nos ta gradici cu pa asina e por pone e recuerdo aki den su cas cu segun e temponan ta bay e ta corda riba Aruba y riba e pueblo di Oranjestad, e pueblo di Aruba, con hopi nos ta stimele tambe. Alabes tambe nos tin un otro kalender, tambe nos Papa Francisco, cu e aña kinan nos sa cu ta bay ta su ultimo aña, nos a dun'e e honor eynan tambe pa e kalender. Pero un bes mas, masha danki na e pueblo di Aruba cu a acompaña nos awe nochi pa celebracion di San Francisco de Asis. De parti casi na final di nos informe, mi ke manda palabra di pabien awe na e eterno deurwaarder Sigrid Torres. Bo conoce bo a Sigrid? Este tipo nan ku bo wak bo ta bo ta pensa por mi ta cobra nan bin cobra mi of ken. Pasobra esaki ta deurwaarder hopi aña la baku pensioen ketu bai e ta yudando na corte haciendo trabou di deurwaarder den corte. Pabien señora Sigrid Torres awe cumpli un aña mas di bida. Señora Linda Solognier tambe cumpli awe 70 aña di edad. Nos a yama bo pabien, hopi aña mas di bida. Jeremy Griffith awe cumpli 40 aña di edad. Masha, masha pabien. Sharon Irving tambe cumpli 47 aña di edad. Pabien tambe awe ta bay na Marianne Fingal awe cumpli 46 aña di edad. Marlon Arends awe ta celebra 38 aña di edad. Tambe Charlotte Wolf Cruz tambe ta cumpli aña awe. Jasmira Mora Garces ta cumpli 48 aña awe. Y un pabien special ta bay na Julie Henriquez. E nan na Seitar awe cumpli 41 aña di edad. Masha masha pabien na tur esnan cu ta celebra um, un aniversario of nan hacimento di aña awe. Den e parti final, 25 Hour of Theater tambe ta bay bira un evento special den e siguiente dianan nos dilanti pa cual tin preparacionnan andando pa asina presenta 25 Hours of Theater. Nos tin mas informacion pa bo riba dje. Sí, esaki ta di tres dia caba nos ta na Centro Juvenil Washington, anto nos ta cu nos proyecto di 25 Hours of Theater, unda e hobennan eigenlijk tin 25 ora pa traha un presentacion cu nos lo presenta djabièrnè. E invitacion ta bay djawo caba pa publico henter for Aruba pa bin djabièrnè. Nos tin dos funcion, uno di shete or pa ocho or y despues uno di ocho or pa nuebe or, unda nos ta bay presenta tur e presentacionnan cu e hobennan ta bezig cu nele ful e siman kinan. We werken, ja, we werken nu sinds twee jaar samen met de Arubaanse theatermakers. En dat is eigenlijk dankzij Prins Bernhard Cultuurfonds, Caribisch Gebied. En dit project is ook mogelijk gemaakt door Unoca. Um, dus sinds twee jaar, vorig jaar werd het project ook gedaan. Dat heet 20 Hours of Theater. En nou, dit jaar herhalen we het project 25 Hours of Theater. En um, werken we weer samen met Arubaanse jongeren en met Arubaanse professionals. Tur cos en general, gewoon e experiencia, basically. Paso ya bo ta bond mas, anto bo ta gewoon comunica hopi mas, bo ta sali for bo comfort zone. Ja, klopt. Het helpt zelfvertrouwen uh, creëren. Dus kinderen die uh, van tevoren heel verlegen zijn, bloeien op in zo'n week. Uh, maar ook creatieve ontwikkeling van kinderen. een kans om met theater in aanraking te komen. Sommige jongeren doen voor het eerst mee, maar er zijn ook jongeren die nu al voor de tweede keer. Casi tur dia nos ta duna workshop en e workshopnan ta varia entre cosnan cu tin di haber cu actuacion, tecnicanan di actuacion, bo stem, bo volume y por ehempel loke awe nos a haci ta con muziek ta influencia e e aktuashon ku bo ta hasiendo. Anto uiteindelijk nan tin ku hasi un presentashon den e lokalidatnan rònt. Dus e ora ei esei tambe ta un parti ku nos a hasi kaba ku nan kon bo ta usa e espasio pa bo por presentá algu. Dus nan ta bai ta ful rònt di e di Sentro Hubenil den e matanan, den e lokalnan etsetera etsetera pa nan presentá. Wel eigenlijk mi a join atrobe pasobra mi ta haña e hopi leuk ku bo tin ku hasi tur kos den un siman dus tur kos ta bai hopi lihé. Bo ta siña hopi kos den un manera, un tempu hopi kòrtiku, anto esei mi ta haña hopi leuk di dje, anto mi kier a join atrobe pasobra ta manera I like the pressure, you know. El a saka mi full for mi comfort zone, sa ke ta mi prome bia ta hasié, nunka mi a yega hasié, anto e eksperensia ta gewoon wel leuk, dus mi lo ke a sigui. Nos tin hopi hende nobo eigenlijk, tin par di nan manera bo ta bisa nan tin un tiki eksperensia kaba ku ku teatro, nos tin par di hende di baile tambe, muchanan yòn, i inisialmente e proyekto a kuminsá ku hobennan di diestres pa diesocho aña, Pero nos haña un petishon asina grandi pa muchanan mas yòn di mei, dus awor aki nan esun mas yòn tin nuebe aña i nos tin un mucha di diesnuebe aña tambe, dus e e age group ta varia hopi. Mi ta kere e parti mas leuk ta wak e hobennan desaroyando. Nos ta tin un mucha muher e prome dia keto keto, no ta bisa nada, ta tin miedo di papia, anto awor aki nan bo ta wak e ta presenta, e ta para, e ta hari, e ta kombersa, anto e desaroyo einan ta algo hopi hopi bunita i mi ta kere esei ta e importansia tambe di proyektonan asina, no. Ami lo bisa pa just go for it because e ta e ta it genuinely it teaches you a lot it get lets you get out of your comfort zone y tambe cu bo ta echt e ta leuk bo ta bo ta siña hopi cos di dje kikone. Si, nos djabièrnè nos ta presentá kinan mes na Sentro Hubenil Washington. Nos ta kuminsá shetor, anto nos tin dos funshon, nos tin shetor pa ochor i despues ochor pa nuebor. E ta bai ta e mesun presentashonnan, pero ora nos ta duna e oportunidat pa pa pueblo kis ki ora nan ke bini. E lugar ta keda na na nort, na Washington, anto nos ta e e ticket ta bai ta dies florin pa hende grandi anto sinku florin pa mucha. Esei ta bai ta pa e entrada. A ber entretanto un or mas 58 minuut. Den parti final, ayera manera bo sa tabata dia di bestia. Nos a skip un di e itemnan aki, nos a kombersá ku Roselyn Figaroa, spesífikamente riba e dia importante aki. Nos no, dia di bestia, no, dia di bestia ta bon dia tambe pa nos para to keto, reflekshoná kon mihó nos por trata nos bestianan riba nos isla. Ya, kompará ku hopi aña pasá, awor tin ègt un diferensia i bo ta ripará tambe den e, ya, e klientenan ku ta bini kinan. Dus ya, hopi hende ta perkurá mas pa nan kachó. Ya, e diferensia ku anos ta wak ta hopi grandi pasobra nos ta den e mundu di kachó. Dus ya, nos ta wak e diferensia ku kompará ku ántes e ta hopi mas, ku hende ta mas. Ya nan ta mas bij dus kon nan ta trata nan kachó. Ya nos ta stima kachó so p'esei nos ta hasi nos funshon pa traha ku e kachónan i ya nos ta ofresé nan tur loke anos ban bisa tambe loke a ban bisa un pool òf un kamber ku airco ya dor ku ta kalor riba Aruba tambe nan tambe meresé tur eseinan pa nan tambe tin un ya un dushi dia un dushi bida. Si kompará ku antes mas ku dus mas ku antes na ta wòrdu mas akshon tumá. na e momento aki. Ya, tòg bo ta wak leu a leu tin hendenan ta mara nan kachónan òf ta, ya, nan no ta duna nan awa òf e kariño, e kariño tambe ta algu hopi importante ku un kachó ta deseá pasobra ta un famia. Entonces ya, eseinan ta kosnan, kada kosnan chikito ku ya tur e hendenan tambe kier ku e kachónan tambe kier, dus ku e hendenan tin ku duna na nan kachó. Komo un persona ku ta kuida kachó, kiko bo ta sinti ku un hende lo mester hasi diariamente pa un kachó ta bon nutrí, pa un kachó por wanta basta tempu largu? Ya, di mes kuida bo kachó, dun'é amor i ta konsiente den e forma di wak pa e no tin karpata, flis, nada di eseinan, dus pa e tin pa e ta up to date ku su vakunanan. Dus tur eseinan ta hunga un ròl pa un kachó pa un kachó sano, pa e por tin un bida largo. Apesar di kachónan ku abo mes ta kuida pa hende, kuantu kachó abo mes tin? Ami tin sinku kachó di mi mes. Dus ya, eseinan ta eseinan ta mi babynan. Dus mesun kachó mesun amor ku mi ta duna na e otro kachónan di e hotel mi ta duna na mi kachónan tambe. Dus nan no tur ta tur ta mesun kos pasobra tur tin sentimiento. Dus. Tur tin sentimiento. Entre tanto, a bira dos or mas un minuut cu ta exacto kinan den studio di Enfoke. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Pero di curason nos ke yama bo danki. Nos ke pa bo sa cu nos ta aprecia cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid pa bo mira, scucha y sigui Enfoke di cerca. Nos ta invita bo mañan. Mañan ta djabièrnu, mañan tin premio. Nos ta invita bo mañan pa bo ta klabá Veteran Pan riba Enfoke. Mañan tin like en share pa asina bo sigui tur bo notisianan di serka. Pa awo, ta keda mi nada mas di deseá bo un felis atardi i poko poko den tráfiko. I te mañan, si Dios ke.